Hola mis amigos de YouTube, espero que estén bien. Mira, aquí vienen aquí, a ver a las influencers ahí. Ay, no pueden. ¿Eh? Mis uñas. Estoy enseñando mis uñas. Excepto de mi objetivo y por obvias razones. Estoy haciendo huevos. No regresarás. Te daré 14 gramos por 20. Es un buen precio. Lo imagino. Se está secando mis uñas. Oye. Entonces, ¿para eso prendiste el ventilador? ¿Para que te seque las uñas? Prendí la luz porque No es eso, no quiero que te vayas. Pero En la zona ayer estaba perdida. Digo, prendida. ya no la voy a prender. Ya terminé yo. Está brillante. No. Todos los días. Digo, siento que estoy perdiendo la cabeza. Salí en el video, ¿eh? No, déjate pinto una uña. Ay, no manches, no. No manches. Oye, Salgan del vídeo. no es la primera Pero vez mejor si tú le haces así ya se seca más rápido, así. que lo olvidaste. Así, sí, disculpa. No pasa nada. así. Por demasiado. Yo tampoco me recordaría. En serio. ¿Tengo algo en el pelo? ¿No te acuerdas de mí? No, perdón. Fue en secundaria, en el show de talento. Hiciste tus cosas de animadora. Eso que haces. Estuvo estupendo. Y yo fui con mi banda. Ataúd hospitado. Claro que sí, por supuesto. Un nombre así como iba a No lo olvidarlo. sé, eres rara. No, es que te veías muy... ¿Diferente? Sí, me había rapado y no tenía estos increíbles tatuajes. Tocabas la guitarra, Ah, ¿no? lo sigo haciendo. Aún no toco. Ven a vernos. Tocamos en el escondite, los martes. No está mal. A veces tenemos público. De unos Entonces es un 5, ventilador llamado de la marca no es un estadio, HUNTER, pero así se llama. No eres como creí que Ustedes tienen malo y a su disposición para comprar uno de estos, de los de la marca, la que le dije. que tú también seas Adelante. atemorizante. Y cualquier modelo, ¿no? Podrá ser. Bueno, espero que les haya gustado este video. No olviden darle suscribirse a